بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана Зайнуддин ал-ХӀажи ГӀали ал-Кабир ал-Гъумукъи абулев нехер Дагъистаналъа гӀалимчиясул Мухтасар абулеб тӀехьалдасан Аллагьасде иман лъеялъул магӀна нехеца цӀалулаго, وتعتقد, дуца жегеги ракӀчӀезаби бугила, أن الله تعالى, хӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьас, خلق العالم, жинца гӀалам бижанин абун. ГӀалам ккола Аллагь горебщинаб жо Аллагьас батизабураб жалаздасан. Аллагь горебщинаб жо Аллагьас бижанин абун дуца ракӀчӀезаби бугила. بعضها, гьеб гӀаламалъул, Аллагьас бижараб жоялъул цо бутӀа Аллагьас бижанин абун, للبقاء, хочӀого нахъе хутӀизе бижанин абун, гьедин ракӀчӀезаби буго. وبعضها, гьединго гьеб Аллагьас бижарал, Аллагь гореб цогидал жалазул, Аллагьас батизарул жаласан гьелъул цоги бутӀа бижанин абун дуца ракӀчӀезаби буго, للفناء, хозе, нахъе хутӀичӀого тӀаса ине, гьединан бижанин абун дуца ракӀчӀезаби буго. فأما العرش, цинги гӀаршин абунани, нехер мацӀалда магӀна абунани гӀаршалъул тах абулеб магӀна бачӀуна. Гьаниб рагӀалда гьелъул магӀна хъвала буго, гьеб бугила жинде черх сурат бугеб жо кӀудияб нуралдасан жиб бижараб Аллагьас зоди жиб букӀунеб. Кинабниги черх бугеб жоялда жиб сорунги лъугьараб. Цоги абулеб буго, Аллагьас бижараб жоялъул тӀоцебесеб батиялъул рахъалъан аварагасул нур бижун хадусан. ТӀоцебе аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул нур бижанила, хадусан бижараб жазул тӀоцебесеб гьеб гӀарш бугин абунги абунила. Гьелъул хӀакъикъат баян гьабиялдасан нилъ ккунги чӀелила, щайгурелъул точный куцалда гьеб лъангутӀиялъе гӀолойила. والكرسي, гьединго курсгийин абунани, бакӀ абураб магӀна бачӀуна, магӀарулалъ перевод абунани. Гьанир рагӀалда магӀна хъван буго гьелъул, гьеб бугила нуранияб, черх сурат жиндие бугеб кӀудияб, гӀаршалда гъоркь жиб бугеб, анкьабилеб зодиса тӀадехунги жиб бугеб. Гьелъул баян гьабиялдасаги нилъ ккун чӀелин абун хъван буго гьанир рагӀалда, щай гьелъул хӀакъикъат лъангутӀиялъе гӀоло. واللوح, гьединго доскаги, гьелъул магӀна гьаниб хъван буго, гьеб бугила нуранияб кӀудияб черх сурат жиндие бугеб жо, Аллагьас бижараб къалам нуранияб, нехеца гьабсагӀат жиб цӀализе бугеб. Гьелъ къаламалъ Аллагьасул изнуялдалъун гьеб доскалда хъван бугила къиямасеб къо чӀезегӀан букӀине бугеб жо. Гьединго والقلم, къаламги, гьебги Аллагьас бижараб нуранияб жо буго жиндие черх сурат бугеб, цинги къиямасеб къо чӀезегӀан букӀине бугеб жо жинда хъвайин Аллагьас амруги гьабураб. Гьеб къаламгийила وصور إسرافيل, Исрафил малаикасул сурги. Ай, къиямасеб къоялъ гъоб Исрафил малаикас гъоб сур абураб жо пузе буго, цинги Аллагьас гъора рухӀалги дандаризе ругила. Гьелеб Исрафил малаикас пузе бугеб сурги, والجنة, алжанги, والنار, жужахӀги, وما فيهما, гьеб алжаналдаги жужахӀалдаги жаниб бугебщинаб жоги, فخلقها, Аллагьас гьел киналго рижана. ГӀарш, курс, лавхӀ, къалам, Исрафил малаикасул сур, алжан, жужахӀ, гьел киналго рижанил Аллагьас للبقاء, нахъе хутӀизе. ТӀаса инчӀого нахъе хутӀизе ругел даимал жал ругел гьел. والأرواح, рухӀалги, нехер рухӀалги, في أصح, кьучӀаб рагӀиялда бан, القولين, кӀиябго рагӀиялъул, гӀалимзабазул кӀиго рагӀи бугила, рухӀал нахъе хутӀизе ругин абуралги, рухӀал хозе ругин абурабги. Гьеб кӀиябго рагӀиялъул кьучӀаб рагӀиялда рекъон рухӀалги нахъе хутӀизе бугила, Исрафил малаикас тӀоцебесеб нухалъ суралда пураб мехалъ. Гьелъ нехеца гьаб дарс гьаниб тела, والحمد لله رب العالمين.